অসমৰ জনজাতীয় লোকসকলৰ ভিতৰত মিচিং সম্প্ৰদায় এক বৃহত্তম জনজাতীয় জনগোষ্ঠী। মিচিং জনগোষ্ঠীসকলে প্ৰায় 10ৰ পৰা 1100 খ্ৰীষ্টাব্দত তিব্বত পাহাৰৰ পৰা অৰুণাচল হৈ অসমত বসতি স্থাপন কৰে। বৰ্তমান মিচিং জনগোষ্ঠী শদিয়াৰ পৰা বুৰুলিলৈকে প্ৰায় 7 লাখ মানুহ জনবসতিপূৰ্ণ হৈ আছে। সেই জনগোষ্ঠীটোৱে প্ৰায় 75% লোকে কৃষিৰ ওপৰত নিৰ্ভৰশীল। সেইবাবে মিচিংসকলে প্ৰত্যেক বছৰে ফাগুন মাহৰ প্ৰথমটো বুধবাৰে কৃষি উৎসৱ অৰ্থাৎ আলি আই লৃগাং উদযাপন কৰে। আলি আই লৃগাঙৰ অৰ্থ হ'ল আলি মানে আলু, আই মানে বীজ বা গুটি, লৃগাং মানে গুটি সিঁচিবলৈ আৰম্ভ কৰা, অৰ্থাৎ বছৰৰ প্ৰথম বীজ সিঁচা উৎসৱ। সেই ধৰ্মীয় তথা পৰম্পৰাগত সাংস্কৃতিক উৎসৱটি উদযাপন নকৰা পৰ্যন্ত মিচিং জনজাতিসকলে পথাৰত শস্যৰ বীজ সিঁচা কাৰ্য নকৰে। মিচিং জনগোষ্ঠীসকলৰ সেই উৎসৱটি পূৰ্বপুৰুষ দিনৰে পৰা চলি আহি বৰ্তমান ই এক বৃহৎ সাংস্কৃতিক উৎসৱলৈ ৰূপান্তৰিত হৈছে। মিচিং জনগোষ্ঠীৰ আলি আই লৃগাং উৎসৱটি উদযাপন কৰিব যাওঁতে বহুতো ৰীতি-নীতি অনুযায়ী নিয়ম-কানুন পালন কৰি কৰিবলগীয়া হয়। উক্ত উৎসৱটিৰ ৰীতি-নীতি আৰু নিয়মসমূহ তথ্যচিত্ৰৰ যোগেদি দেখুওৱা হৈছে। মিচিঙৰ জাতীয় উৎসৱ আলি আই লৃগাং ওচৰ চাপি অহাৰ লগে লগে ললাট গাঁৱৰ মানুহবোৰৰ মনত এক উৎফুল্লিত আনন্দৰ এটি পৰিৱেশ। চহৰে নগৰে যিসকল গাঁৱৰ ডেকা-গাভৰু বিভিন্ন কামত অৰ্থাৎ শিক্ষা তথা কামৰ সূত্ৰে বাহিৰত থকাসকলে গাঁৱত লৃগাং পাতিবৰ বাবে দুসপ্তাহমানৰ আগতে গাঁৱত আহি উপস্থিত হোৱাৰ এটি দৃশ্য দেখা যায়। Aiye baru gíyéna na. Ajonné gípolangkubo, lédubríksulangkubo. Aiye. Sa. Aiye. Sade. Sade. Sa, oi, sopa, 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 sopa. Aidun nolu. Sang, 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 sang. Sa, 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 sa. Aidun nolu, aidun. Aso, asopa, aso, asopa. Dota, dota. Nosin lato. Ide nosin lato, nosin, nosin. Bombitakku dei. Nolum town lokké. Okkon sé bulu. Sé, sé, sé. O, nolu pamata dé. Édé, édé, ika. Édé. Sé sin. Sé. Sé. Nosin lato. লৃগাঙৰ বাবে ললাট গাঁৱৰ বোৱাৰীসকলৰ ব্যস্ততাৰ এটি দৃশ্য দেখা যায়। কোনোবাই ভঁৰালৰ পৰা নমাই আনি ভৰিৰে ধান গচকি থাকিব, কোনোবাই আকৌ ঘৰৰ চোতালত খুৱলিত ধান খুন্দি থকা দেখা যায়। এনেদৰে ব্যস্ততাৰ মাজত ইটোৱে সিটোক ধেমালি সুৰেৰে কথা-বাৰ্তা পতা দেখা যায়। Aidung, aidung, aidung. Nolu aidung. Aidung. Lígang émna gídungku. Lígang émna gídungku. Aida, aida, aida. Ali আই লৃগাঙৰ উৎসৱৰ দিন চাপি অহাৰ লগে লগে গাঁৱৰ গামজনে বা মুখিয়ালজনে গাঁৱৰ সকলো মানুহক মাতি আনি এখন ৰাজহুৱা সভাৰ আয়োজন কৰে। গাম হৈছে মিচিং গাঁৱৰ প্ৰধান মুখ্য ব্যক্তি। গাঁওখনৰ ৰাজহুৱা যিকোনো দিশত বিচাৰ কৰে আৰু গুৰুত্বপূৰ্ণ সিদ্ধান্তসমূহ লয়। সভাৰ মূল উদ্দেশ্য হ'ল আলি আই লৃগাঙৰ উৎসৱটি নিয়াৰিকৈ উদযাপন কৰিবলৈ সামগ্ৰিকভাৱে প্ৰয়োজনীয় বস্তুখিনি যা-যোগাৰ কৰিবৰ কাৰণে গাঁৱৰ ডেকা-গাভৰুসকলক দায়িত্ব অৰ্পণ কৰা। Ngolu yame ko konéng kírísém angu angupé agerko gertoka émna bimílo aiyépé. Sémpé. Apong lalenné ambín lalenné group ako. Odokké apo moné buarinang group ako. Ékkam nanné yame mímbír group ako. Odokké ísíng jené yame ko group ako. Bimílo aiyépé émna ngo médung. Appunké agomdém ngo tatlíksula, ngo yapako pilíkdung. Émpémílo sémpé itok. Kangkan bí mímbír konéng appi angoko goksugela donam inam daittodém latok. Gama, tolíksudung ngo. Ayang bí yameko ango akkéngko jonsugela ísí jernam daittodém latok. Gama, agerdém ngo tolíksudung. Tamili bí buarinang appi angoko jonsugela apongkénam daittodém latok. Gama, ngok ager gerpénam ngo togosudung. Asin bí la Appun bí Dolu sok yame mímbír ko konéng, appi angoko goksugela, ékam nannam daitto dém latok. Gamké agom dém ngo toríksudubo. Gama, ngok amin dé okoloi nate tomaje. Ngo sék lédíl gímínyen? Sampék no asin kéla Appunké lédulo gímínkang. Agom dé kabodak boirang ama. Kabodak mílo Appun yapé pilíkto sa. Supak mosubém sumaptobong, ngolu gílangkuboi. Longko kabel gílenje mo gílentoman. Ngo toyal lungai. Motomang. Bíle bíle donam idubo. Kangkané, apo danam idubo né? Idubo, idubo. Ayo, ayo, ayo. Ngolu gídakbo, mímbír kídínga. মিটিঙৰ সিদ্ধান্ত মৰ্মে গামৰ নিৰ্দেশ অনুযায়ী আয়াঙৰ লগত খৰি কাটিবলগীয়া দলটোৱে গাঁৱৰ গছৰ বাৰী এখনত গছ কাটি থাকিব। Ayang kaiyé, okkom idun? Ísí jerdubo né? Ísí jerdung, nolu gídakbo né? Gídakbo, gídakbo. Ayo gíkang. Iya, aidak, atér aidak. আৰু আয়াঙে লগত থকা লগৰীয়াসকলৰ লগত আচিন আৰু আপ্পুনৰ বিষয়ে আলোচনা কৰা দেখা যায়। Gam bí Asin méla Appun mé mépum mépumsul mélíkdak. Olo kamnalai duyeson, gongkamsulai duyeson. Sihíngké títak sé Appun mélang Asin mé asin díkkesul simop lagiyé. Koklínga Asin bula Appun bokkokkom idakjing. Ngom ayo lubilangkai. Aiye, émpé mílo ayang kaiya. আচিন, আপোন আৰু চাম্পেকৰ লগত যোৱা গাঁৱৰ কেইজনমান ডেকা-গাভৰুৱে গাঁৱৰে কাষত থকা নদীখনত নাৱেৰে তালিং একাম, অৰ্থাৎ তৰাপাত ল'বলৈ ঐনিতম গাই গাই হাঁহি-ধেমালিৰে নদীখন পাৰ হৈ যায়। মিচিং জনগোষ্ঠীৰ এক সুকীয়া সংস্কৃতি আছে। ফাগুন মাহ অহাৰ লগে লগে প্ৰকৃতিৰ লগত মিলি মিচিং ডেকা-গাভৰুসকলে ঐনিতমৰ তালে তালে সাংস্কৃতিক লোক উৎসৱ আলি আই লৃগাং উদযাপন কৰে। এই উৎসৱটিৰ জৰিয়তে মিচিং ডেকা-গাভৰুসকলৰ মাজত প্ৰেম বিনিময়ৰ এক পৰিৱেশ গঢ়ি উঠে। তাৰ পাছত একাম অৰ্থাৎ তৰাপাত থকা জংঘলত সকলোৱে সোমাই গৈ একাম ছিঙাত ব্যস্ত হয় আৰু ইজনে সিজনৰ মাজত প্ৰেমৰ কথা-বাৰ্তা হয়। Ai Kamputia. Nosin mímbíré, ngosin yame. Nom ngo aipé médak émnam do lumudang dé kémamílo. Owé. Magbo Sampék ararupé ro agom dun. Siloké longé so nom aipé médak émmílo. Nok légang ngo légado 1 ghonta ngo dumdum manbiyé. Gerkang. Amme ngom Kekon dolung olok magbo ajon bí ngom aipé médak. Ajon mé? No? No sikabo. Ajon mé aipé mémílo no sikabo. Sikabong é. Aiyop sikabong. Oba aiyop poraila sakori ko germola town lo dumotakai. Dolu so konéng ko aipé méla gílangkula. Aiyop sikabong. Édé koné sékon magbo Asina? Dolu sok méné koné dé aipé lakiyépé. Édé koné sé dolu sok appíngém yam irgang oyala, ager atung gerjong oyala. Kapao yané déna. Ngo édémílo mangkinmang dé. Okko? Sa, sa, ajo, ajo, gongga. Atisin na. Ajo, ajo. Kapikan, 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 sok poto. Kapikan Kamputia? Kapiyébon, Sampék bí bukutobo peyam. Kapidobon. Koné sé boklai borol teto peyam. Magbo Sampék a borol dé no wíngapén. Ngo wíngai baru. Opikel papam nai rakam dangkangai kuboda. Hei, édé mílo mapotobo supak. Okkai édé, talet píngkabon. Píyébo pé, piro dé ka. Piro dé ngolukésin píngkabo. Sém sokapto. Appíng sém busum suké gílangkubo, sa, donyi kamabo. Kai, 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 kai. Appíng ako ako gakto kai. Sa, sa, sa. Édé, édé. O, sé pokak dungka. Sa, sa. Kai, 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 kai. Akédé aimangko momnangko boi. Sa aina aina mépakai to kangkan bí. Jinga. Ei, saganam tupkon ngom mapakkel kena kere do. Sela. গাঁৱৰ আদহীয়া মতা মানুহ, বোৱাৰীসকল, ডেকা-গাভৰু, বুঢ়া-বুঢ়ী সকলোৱে একগোট হৈ আপং অৰ্থাৎ ছাইমদ বনাবৰ বাবে মুৰংঘৰত উপস্থিত হয়। আপং বনোৱাৰ আগমুহূৰ্তত গাঁৱৰ নীতি-নিয়ম অনুযায়ী এখন আলোচনা চক্ৰ বহিব। তাৰ পিছত গুৱাপাণ এযোৰ আগবঢ়াই আপং বনোৱা আৰম্ভ কৰে। O, no légé sumdung émmalang. Sémpé sumap dungmílo édíl sumpuiyén. Nolu tu abor aborko bipangéi yépéda. Appíng ké tu ménam dungngai bong. Appun ké tu dungngai bong. Okko dungngai bon magbo yanga. Édé okko nékkam najon. Asi tojon. No kabodang né. Kabodang mé télé gam koto dojikko billé topén. Lígado, okko okko agér buji nolang o iké gerpumsur gerdopé. Ani mane. Dolung mímbírém, aíké bírmangémpé mémane. Édémpé mé lumang. Magbo yanga, aipé mérangmíl punpé lulang. Édémpin gayat gaman nagomam lugoyo. Ngolusin dé yamyam kada. Ngolumsin édé mérupai. Ja. O tato. O tato. Asaba dune. Sékong gokdun no? Nomín gokdun tata. Ha? Okkom to, aru ayo bala kot gokkito kuka. Ngo télé Kamputi bulu ukum tamna mal gérungana tata. Nom ayo paru agom biko tatpopé. Oko agomon tata tattopén. Nok babom ngo édílokan. Nom tato tato émna gokto luje. Ma, míjíngémpé kalana. Hei kuwa. Tani mayop kami gela pak, sékom kak gokkandak je édémpé goklang. Supak sin séko yangkan attar gésém putpak sugela. Anu tin attar ko gélík sumuloi. Nom nyam ngom ameyan ko émna luye. Odokké no okolokaye. Sékom mal gídungé. Gíl kekon ké kanam dolung olokkena. Lígang anin dubo je. Kamputi mana. O, kangkap gídungé na. Accha kowa nolukké lígang pati mane. Pati dang na. Émpé míl noluk dolungél mímbír kamane. Nai nom kalík malík sunna akkosin kaman. Émpilana ngoluk dolu song no mímbír kangkap gídung. Ma, édémpé mang kaya. Kamputi bí ngoluk porijon ajoné. Émpilan Kamputi mé kangkap gídungana. Kowa, Kamputi mé dortapang na bolingi ki ador ko rokhidan na dudak. Reng muloi sidan dak. He anyam ko raktakai bo mune. Oko míjíngén sé. Oh, wow, dupoto, dupoto. Sampang pada mai payat ton nom. Oh, wow, wow. Kamputi madam pemapanam kama. Bukka. Bairo inu manam kamang. Édé mína puna. Ngolukké érang pak Lígang so yamna ko labiye bong émdang. Émpila. Lígang sompom nokkém ngo gípayebo nai. Ma, ngo gípolama. Ngo aík do:lung Lígang mépakgela noluk éradok yamé bil dulamang de. Ajon kaiya, Sinlingko Lígang so Kamputi mé lépotobo. Írpé sojon sudopé ai. এই উৎসৱটিৰ জৰিয়তে মিচিং ডেকা-গাভৰুসকলৰ মাজত প্ৰেম বিনিময়ৰ এক পৰিৱেশ গঢ়ি উঠে। এই তথ্যচিত্ৰখনত মিচিং ডেকা-গাভৰুৰ এনে প্ৰেমৰ এটি কাহিনীৰে আলি আই লৃগাঙৰ উৎসৱটি দেখুওৱা হৈছে। Lígang so gímaru bonai. Odok kídí koi lomdang? Ma, édémpé mang. Ngoluk ko bé samala, ngolukké érang sil lomdak. Odok kídík ajoné lomnam agom aimang. Ngo Lígang ao sop dupopé. Odokké ngo nyanné ríksugekulam, aiyop panji puti kanggelam, agomdém aiyop rusulangkupé. Podung é, adunam pida, kabi do songi botol sé. Asin. Hei, Asin. Oh. Hei. Sé nok siti mala. Sidé. Hét, hei, ngokkíng kadamane. Okolok palbom na gítang no. Yopak elam gítakan ngo. Hei, yopak done. Hei, arasa mun asol siti dé sé. Sang. Ka. Tit, ngokkíng kedam namine. Hei. Appun ba aiyop alat sule bilat takku amme. Kato aiyop, siti dok iti sékoji. Hei, kaso. Pagol pagi no ba. Pang ngok kadam nam yopto na. Kabrak tu supak. Appíng kabolung agom dé. Ai kabo. Ngolukké Ali Ai Lígang longédopé, loumong ko dubong. Édémpila oko oko ageré gerpénam dungkaji, silo gerampé lagiyépé. Lígang longédo séko séko oko oko agerém gerpénam méji, ngo supak amin kídídém minbom bipé. Édé bulu aík daitom bujila, aiyopé agerém geryépé émna ngo lupa líkdung. Siloké longéso, yameko kídídé sé míréng okum sém, kangkanop narépé mopupai. Tattobo nolu appínga. Tattobo. Édémpé gerbom paye ngolu. Asin bí, Appun bíla, Sampék bí, do:lung sok yame mímbír, kírídém gokumsunam daitodém lapaye. Ayang bí, gumrang monan oko oko attarém lagidakji, édém langkumsupai. Ngo agerdém toríksudung. Tamili bí, buariném aumapík gokumsugela, apo tonnam daitodém lapaye. Gama, ngok ager gerpénam ngo togosurung. Alison bí, oying ogé, ajin, ongo kídídém langkumsupaye. Pakser bí, puja inané attar kídídém langkumsupaye. Sampék bí, Lígang longkondok sé míréng okum sém mopupayeku. Odokké do:lung sok mímbír yame kídídé gogmínsugela appíngé agerém gerdumsupaye émna ngo lupadung. Gama. Taddakbo rangama. Taddakbo. Gamké lukampé ngolu agerém gerbom pénamé. Gerbom pénamé bo. Odokké nolu aiyopé okkailang, agu agu agerém gersulang. Appun, ngok légangai bombitan. Ma, nok légama. Émíl sék légang bomtan? Émpai kinyépé. Mépénam kama. Sékom bitoji émpai kinyépé. Asin gai. Lígasok légangé nom sém bombitagai. Oh, édémpéi, sang. Gékano dagi, sang, gékí sang. Aiyo dak. Kampotí baila dun? Aiyol dung. Elo. Géyumdang? Géyumoda. Kaboda gai? Kaboda. Légat aiyop dei. Aiye, aiye. Ríksu polapé. লৃগাং উদযাপনৰ দিনা ৰাতিপুৱা শুই উঠি গা ধুই গাঁৱৰ প্ৰত্যেক ঘৰৰ মুৰব্বীজনে নিজ পথাৰত বীজ সিঁচা কাৰ্য কৰিবলৈ হাতত এখন কোৰ, দা, কান্ধত এখন মোনা বা জোলোঙা আৰু চাৰিটা পীৰ, অৰ্থাৎ মেগেলা গছ লৈ পথাৰলৈ যায়। মুৰব্বীজনৰ লগত নিজ পত্নীয়ে হাতত কেঁচা সূতা, চিপাক অৰ্থাৎ কপাহ আৰু ধানৰ গুটি, কাঠআলু, আদা, হালধি ইত্যাদি কঠীয়া লৈ যায়। পথাৰত গৈ পাই পথাৰৰ পূব কোণত বীজ সিঁচা নীতি নিয়ম কৰিবৰ বাবে কোৰেৰে অলপমান মাটি চহাই লয়। বীজ সিঁচাৰ সময়ত পৰম্পৰা নিয়ম অনুসৰি দনিৰ পল অৰ্থাৎ চন্দ্ৰ সূৰ্যক সাক্ষী কৰি এটি শ্লোক বা মন্ত্ৰও মাতে। Donyi polo tatlangka, karsin kartang tatlangka, siné mébo gumín soyíng, rukji mérang, podong ésar, domuk dongkang tatlangka, silokolokké ngolu sé amam niyém pitgoddubong. Péttapé yíng tapum taré dopangmapé. Néi nénganpé jarsala aimolangka émna, tatoi ayonom kumpalígla ngolu sémmípé lunyisin pitgolla dokupé ngolum pupo jarpol dumolangka émna, Donyi Polo tatoi ayonom kumpalígdubong. Íro ya, íro ya, íro ya, íro ya, íro ya. এনেদৰে শ্লোক মাতি গুটি সিঁচা কাৰ্য শেষ কৰাৰ পাছত আলি আই লৃগাঙৰ মাটিডোখৰত চাৰিটা পীৰ অৰ্থাৎ মেগেলা গছ গুজি দিয়ে। চাৰিওটা মেগেলা গছত কেঁচা সূতাৰে পাঁচটা পাক মাৰি দিয়ে আৰু চাৰিওডাল মেগেলা গছত অলপ অলপকৈ কপাহ লগাই দিয়ে। এনেদৰে বীজ সিঁচা কাৰ্য সম্পন্ন কৰি মুৰব্বীহালে ঘৰলৈ উভতি আহে। ঘূৰি আহি ঘৰৰ ভিতৰত ৰিচিং অৰ্থাৎ জুহালৰ চৌকাৰ পূব কোণত বহে। বহাৰ পিছত লৃগাঙৰ লিগগতৰ নিয়ম অনুযায়ী মুৰব্বীজনে আপং এবাতিৰে মেৰাম অৰ্থাৎ চৌকাৰ চাৰিওফালে গৌমিন চৌমিনৰ নাম লৈ অলপ অলপকৈ আপং ঢালি দিয়ে। Silo boserekyang Ali Aye Lígang émna ngolu kumpasudung, odokké ngolu supak Ali Aye Lígang amém pitgottobong. Édémpila supak tínggot dogotpé émna nolum aír aoko sé niyompé apong aoko píkatdungké. Sa, édé minna dogotpénamdém. এই খাদ্য সম্ভাৰত পুৰাং আপিন অৰ্থাৎ বৰা চাউল তৰাপাতেৰে মেৰিয়াই সিজোৱা ভাতৰ টোপোলাৰ সৈতে ছাইমদ, মাটিমাহ আৰু গাহৰি মাংস প্ৰস্তুত কৰা হয়। বুঢ়ীগৰাকীয়ে খাদ্যৰ পাত্ৰটো আগবঢ়াই দিয়ে আৰু মুৰব্বীজনে খোৱাৰ পাছতেই বাকী ঘৰৰ মানুহবোৰেও খোৱা আৰম্ভ কৰে। Sa nolusin réngama dotobong. ভাত পানী খাই শেষ হোৱাৰ পিছত মিৰংঘৰত গাঁৱৰ ডেকা বুঢ়াই এখন সভা পাতে। যিহেতু সেইদিনা সন্ধিয়াৰ পৰাই ঘৰে ঘৰে গুমৰাগ চমান কৰি জ্যেষ্ঠসকলৰ পৰা আশীৰ্বাদ লয়। উক্ত সভাত গামৰ নিৰ্দেশ অনুসৰি 5 দিনলৈকে গাঁৱৰ সকলো মানুহে গেনা ৰাখে আৰু বেয়া কুকৰ্ম, তাঁতশাল বোৱা, কেঁহা টেঙা খোৱা, খেতি পথাৰলৈ যোৱা সকলো কাম বন্ধ থাকে। গুমৰাগ নৃত্য শেষ হোৱাৰ পিছত গাঁৱৰ মানুহজনে হাতত হাতত নগিন আপং, একল, পুৰাং আপিন, তৰাপাত, কাঁহৰ বাটি আৰু পানীৰ কলহ লৈ চোতালত ৰাইজক আশীৰ্বাদ ল'বলৈ নামি আহে। প্ৰথমে গৃহিণীয়ে সেৱা কৰা ঠাইত পানীৰে ছটিয়াই হাতেৰে মচি দি শৰাই আগবঢ়ায়। আগবঢ়োৱা শৰাইৰ প্ৰতিটো পাত্ৰৰ তলত আৰু ওপৰত তৰাপাতেৰে ঢাকি ৰখা হয়। তাৰ পাছত ডেকা বুঢ়াই সেৱা কৰিবলৈ গৃহিণীক অনুৰোধ কৰে আৰু ডেকা গাভৰু সকলোৱে আশীৰ্বাদ দিয়ে। যেনেকৈ বগা ঘৰৰ পৰা ওলাই গৈছে, তেনেকৈ বগা ঘৰত গাই দিব। আশীৰ্বাদ দিয়াৰ পিছত ঢুলীয়াই ঢোলতাল বজাই দিয়ে। নাচনী এজনীয়ে ঢোলৰ চেৱত নাচি নাচি গৃহিণীয়ে আগবঢ়োৱা শৰাইখন অকণমান আগবঢ়াই টানি দিয়ে আৰু ডেকা বুঢ়াই শৰাইখন গ্ৰহণ কৰে। তাৰ পাছতেই আপং, পুৰাং আপিন সকলোৱে ভাগ কৰি খায়। এনেদৰে কেইবাঘৰত গুমৰাগ নৃত্য কৰাৰ পিছত মাজৰাতি গাভৰুসকলক ঘৰে ঘৰে গৈ থৈ অহা হয়। Ei, kaso, kaso, kaso. Séko sin agom lupoyo. Supak ayang bí konéng kírídém gírík potaku. Odokké sampék bílang ngo appun mélang kampotím gílíkíku. Ngo sékom sin gílík langkumang. Ngo kampotí gatarongém gílík larakku. Sampék no ngom gílíkkup lagima, ngokké émpé yame dung. Okolok yamen? Ei. Sitpunggel ménpunggel apang ménno ngo gílíkyékun. Asop dupo agom liyo. Ngo lutak boto ei, ayang bí konéng kírídém gílíkíkupé, nola ngo kampotí méla, appun mé gíboiku. Aika boto. Aidak baru. Supak okom sin mépanam kama. Aiye bopé. Agom dé nébo nai. Débo. Samil konéng kílíngang ngok lédíl gímíntoku. Sampam lo kai, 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 kai. Oi, ngoluk ato dé. Sé noluk omom galuk bidung kubong dé. Yampo ngokkolok mayé kubong. Kampotí, yamporom kintu lengor payé dé. Siloké témpé deri mil kabo mayé. Mongappa namé to. Longar aso mongappa dé. Sa, sa. Dolung batadak dé. Kai, kai. O, sémpé ilai. Noni sokké gípolang kubong. Édémpé. Lamté atorop palo koyo koyo. Régam gagla dupé yaku. No wo ayop gílangku sampéga. Oi, okom silukol gímapé? Elo ai, noluk kémpé ménam kosin katomang. Ji ménam orém kampotí bísin tupak sudu nampé dé. Ei, édém bulum mato. Lem lagi éné. Sém tolang kuaté. Lagima, lagima, lagima. Ma okolai nolung namur namnyar ké émnana. Asom gíkangku. Édém bulum kalang kablo dakji. Okom nang tatbik dang. Tatbik da wo. Aiye bong no gíkangku bong. Rangam ager gerdung émna. Nom siné ayop tallama bidung. Supakai tatpo pabo. No aidun. Matoka, régam anam lo odisém daito dém bitil duyépé. Ngom mitpan dang yéné. Édémpé ma. Nom mitpan mílo. Taruna puna bisi ngom main jumai. Kindang. Siyum kam sokgolong matobong. Régamé kinmílo aima mapéké. Édémpé. Sampam. Sa. Appun. Ayangkai, no okolokké, siddín yumapé, sékaiyém gílíkkakuné? Ma, ngo sékomsin gílíkkuma. Nom ngo agom apirko lupénam kodung. Oko agomén? Nom ngo aipé médak. Édé agomdém lupé émna toyal. Kato Ayangkai. No édé agomdém aipé lédup lutak. No lumangmo dapé ngo sékaiyém aipé méllung. Dupoto Appun. Asin bí nai. Bí ngamna méto. Ngo agom kídí sém sémpé okkom tatbegdun? Ngo agomdém lulul lumang. Ngolum érang tanié ngom aipé geldung. Nom ngo lalamabong. Ngo oko imuré mitun noluk érangém? Édíém supak ngasodde. No érang ménamém émpém labilabo. Supak kapíyén? Édémípé tu ipangkaboné. No mílo dupotobo sa di. Hé, lomto. Dupoto, dupoto. Magbé siné ngom sim gílíkpoyokubo. Lamdét ménamdé toyal duné okkoné. Ei, dupoto. Kapíka no iya? No bai Appun mépak aiyop gílíkpotako. O, édémpé. Dolu sokké baire jane kapíyéné? Édémím mépotobopéna. Émpila no sim ngom gílíkpongkakui. Ngoi. Gílíkyeku, gílíkyeku are. Nom ngo kapí gílíkkumaén? Émpé, nom ngo gílíkkumana. Émdakkom agom sém ngo ajjoko mémogamda. Nokké mépénam kama, sim nokké ainé yummé. Gíkangkubo, gíkangkubo. Sa, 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 sa. Kai. Sa, no gísapongkakubo dé. No ngom aimam méyoka. Kapíl nom ngo aimam méyén, dolung konéngém né aimam médon? Édémína, ami kangkolosin nom dekko lumul luyarém luto. Amoyingné yigomakbo ajjoko lujér lagjéré gamsurakbo. Édém bulum ngo ménggol dumara. Édém bulum ménggol duyok, édé korokém no aiyop gílangkubong. Émpigela édé kodé ngom lutor sutomala. O? Kapíla? Buluk éradok tanié oinu konéngém kabito. Émpila simíng nokképé ngo. Ha? Ngokképé? Noi. Élé kapé ikabo? Appun, nom ngo agom apirko lukap gídung. Sim Lígang motor yummé. Nom agom apirko lupénam kodung. No arorupé no ngom aipé méman. Dolungko kísapé nom ngo aipé médak. Odokké nom ngo oinum mélama. Odokké agom apiromko lubatgom. Yampok Lígang bisado nom ngo dolungém lupaye. Gerkang. লৃগাঙত গুমৰাগ নৃত্য যিমান ডাঙৰ গাঁও হ'লেও চাৰিদিনৰ মূৰত শেষ হ'ব লাগে। কিছুমান গাঁৱৰ ঘৰৰ সংখ্যা কমিলেও গুমৰাগ নৃত্য 2-3 দিনতেই শেষ হয়, যদিও এই গাঁওবিলাকো 5 দিনলৈকে লিলেনৰ বাবে ৰাখিব লাগে। যিহেতু 5 দিনৰ মূৰত লিলেন লৃগাঙৰ সামৰণি পৰ্ব। লিলেনৰ দিনা মুৰংঘৰত গামজনে লৃগাঙৰ নীতি অনুযায়ী কাঁহৰ বাটিত আপং এবাটিৰে গৌমিন চয়িঙৰ নাম লৈ মেৰাম আৰু কিৰাৰ চাৰিওফালে ঢালি দিয়ে। লগত এঙে, তাপা, কোনে, কেনে, তৰাপাতেৰে সিজোৱা খাদ্যবোৰ কিৰা আৰু চৌকাৰ জুইত অলপ অলপকৈ দি গাম আৰু গাঁৱৰ জ্যেষ্ঠসকলে গৌমিন চুইঙৰ নাম লৈ এইদৰে কয়। এনেদৰে কৈ গাম আৰু গাঁৱৰ জ্যেষ্ঠসকলে লিলেনৰ বাবে প্ৰস্তুত কৰি থোৱা আহাৰ প্ৰথমে খাব আৰু গাঁৱৰ ৰাইজকো খাবলৈ নিৰ্দেশ দিয়ে। Sa, nolusin. সেইদিনাৰ পৰাই লৃগাঙৰ গেনা মনা নিয়ম সমাপ্ত কৰে। গুমৰাগ নৃত্যৰ শেষ নিশা গাঁৱৰ যিসকল যুৱক-যুৱতীয়ে গুমৰাগ নৃত্যত উপস্থিত নাথাকে, সেইসকলক লৃগাঙৰ নিয়ম অনুযায়ী গামে লৃগাঙৰ সামৰণিৰ দিনাখন অনুপস্থিতিৰ মাচুল হিচাপে নগিন আপং একলো এটা কুকুৰা লৈ ৰাইজক সেৱা কৰিব দিয়ে। গতিকে গামে ডেকা বঢ়াৰ পৰা গুমৰাগত অনুপস্থিত থকা যুৱক-যুৱতীসকলৰ নাম জানি লয় আৰু ৰাইজৰ আগত ঘোষণা কৰে। Yumíla, yumotsulana ngo Lígang dopé gípílato mane. Édémpé. Émpémílo no supak dorpaye. Dokina dém na gíyépan ko odo bota do télíkto. Yo, élo ai. Odokké nogin apo dém jonga líktok. Porok apir ko sin télíktok. Porok dém bomtu péyam. Porok dém bomtak. Odokké rongam kídínga supak nolu tu sampékké agom dém tattoi boda. Gotike bím méin subilaboi. Sa, sampék aiyé bopé. Odokké deka bora dé sék aru gíapennén. Supak Taramoton bí gíatok. Taramoton a, nokké dém lukíka, no kapila gítoman? Tato gama, ngok yakan sengori sobo dé yokpagla édém mala gíddom gípíla. Sobo dém magap gekula, yumé yumbu do, bílat dopé, yubla dunga kupéyam. Édémípéna ikabona gama. Taramoton ké agom dém tattoi boda, bímsin méin sulaboi. Odokké lukíka, sékai aru dungkané. Gama, ayabí Lígang prothom longé do gíka. Odokké Lígang mando so longé kosin gíma. Silosin gímang. Édémpila mélo sampék mé mélígla aiyop gokmoka. Émpila goklasin gíma, kapé ikasong? Sampék no aiyop gokkalang. Aiyop gokka gama. Émpigél gímang émdak. Bí okolok gíyen gama? Bí gílama. Prothom Lígang yumo do bí ngom Lígang mogel gíya dokudom, lotta do daktum gela, aiman ager gerpém nidagai. Édém tu ngo méiné sutagaboi, émpigela mongabda yumo dosin bí édémé bitoku. Gama, odok bisar dém no aiyop sarbi paye. Édémpiné aiman ager ko bí gerkamílo, yame mímbír kídínga boserek kopé, nolu bím ajoném jonjok, bím yotpagla létok. Aru sékai dungkané. Supak yakadoi bílang alidoi bí gíatok. Kapikan yakadoi bíla alidoi bí? Nonyi bírmé kumsut kapil gítoman? Magbo sampék bí gítoman émna ngosin gítoman. Sampék bí nonyikképé okkon? Magbo sampék mé ngo aipé médak. Ngo mane nonyikko dok sékon aipé méné dé. Bím kinma, ngo aipé médak. Lékota lukítoka, ngo supak sin sogab lamada. Ngokkém yakadoi émtak, bíkkém alidoi émtak. Ngokké mittu katomabong. Sampék bí sopé gísatok. Gama, no kapé nitobo. Ngokkéran mittu akkongko. Pínyiko kama. Ngo akosin lalamang dei. Sé attar kírísém nolu aiyopé kéla yíla robla dopan sulabong dei. Supak ngolu gílangkuboi.